Hello, sopite ho, welcome back to another video. Tunin jong thilha thusim khat ana ngaikhom kit utin. Chule advance a jong Christmas chibai kahin bol uvin, hiche channel kahin tousah le eitosot jing a, subscribe eibolpeh jing, view eibolpeh jing ka viewers ho le subscriber ho chungin jong kakipana kaphongin. Okay, without doing any further, let's roll into the field. Tohkhoh, thamkhoh lai ahi toh, jan le phailei laiya sa ho akichep jeh uva, changa mimkho ho asuhset jing jeh uva chun, phailei langa jan khat gei a sa ho chan ding tin kong kigel lha tan ahi. Kei jong kameithal ho le kathil le lo angaicha ding ho chu kakigot tumin lou lang chu kahin jon tan ahi. Lou kalhun in nisa alhum lou lai jeh chun kei jong toh thei thei katongin, nisa alhum ding konin buh lang kajonin, neh ding chah ding kakihon tumin hiti chun, kho hung jin phat in an kakineh doh in, phailei a chun kei jong sa kachang pan tan ahi. Kei jong sa chu iti kachan vang a chun ahung mong mong tapon ahi. Chuin phat sotpi kachan jouvin pung chu kaga ladoh in kaga ven ahile pung 12 chu ana lhago tan ahi. Kei jong kagel in pung 12 gei hi kichang phot phot hen, hiche kah a hi hung lou a le ei jong kiimut doh ding tante katin ti chun pung 12 lhah gei chang ding a chun kong kigel lha tan ahi. Kei jong sa chu kachang chang tan ahi a le phat chomkhat jou ahin, sa aham gin le ache gin u chu kahin ja tan ahi. Kei jong kameithal chu phatah in katuh chah in akap ding dimin kaumin kadoi tan ahi. Chupet tah chun sa ho chu ahung sohdoh tan, kaga ven ahi a le alah a sa khat, a itia kamu kha lou kidang tah khat chu ana um tan ahi. Sa ho chu ahung uvin hinlah kidang tah in lou an phah ding kon u chun lou tolang chun akinga den tauvin ahi. Gal a konin kaven ahile, lhavah chipchep noiya sa kidang tah itia kamu kha lou sa lamdang tah chun kalunglai akoi in, hiche chu kap dingin bou chun kalungin aum tan ahi. Ahinlah sa ho chu ahung kaltou pouvin lou tolang chun avah lele tauvin ahi. Sa ho chu ahung kaltou mong mong lou phat na chun kei jong kanai suh in, ka om in kakithol suh in, hiti chun kagem suh tan ahi. Kakinai thim phat uva chun kei jong kathal chu mehpel ding katia kakhut chal chu kaga chasah a ahile, chupet tah chun sa kidang tah chunga chun numei mi khat atou tobang khun kahin mu tan ahi. Kei jong kaven ahi ahile, kamitlha hinte katin, kamit chu kaga noiyin kave phakit in ahile, imacha kamu kit tapon ahi. Imacha gel sese louvin kakhut chal a katuh meithal trigger chu kei jong kamehpel tan ahile, sa chu apeng jah jengin alhai mang tan ahi. Kei jong kakitang doh loi chelin sa jamna lang chu kadel phei tan ahi. Sa nung chu kei jong kadel kadel jengin sa chu alhai hat lheh jengin ahi. Ahinlah sa chu nang lah a alhai lut chu kamu tapon ahi. Nang boh hitabep them, sa hitabep bep, manna thei jong chu eisam pon ahi. Avel lah a chu kahol lele in, kavah lele in ahi a le, chupet tah chun kalung chu khut khat in ahung lim in, kagena lang lou buh lang hin jot ding katin kahung in ahi a le, lampi chu kahin holmo in kahung gammang tan ahi. Kagammang ahi chu kahet phat in, lunggim pumin kadon vava tan ahile, gal a kona lou buh khat chu kahin mu tan ahi. Kalou buh chu kahisah in, lou buh kamuna lang chu kajon tan ahi. Amun kalhun phat in, kidang tah in hiche lou buh chu kei gena lou buh chu ana hi tapon ahi. A ipi chu hitale, kalel toh, kagamman toh, tujan hiche laibu a hi gei ding tante katin, hiche laibu a kichol dinga chun kaum tan ahi. Adap jeh chun polang in kavah doh in thingkang ho kahin kichom khom in, buh sung chu kahung lut in, mei kakiti in kaki-oi tan ahi. Ka phone chu kaga ladoh in network kaga ven ahile, network chu jang khat cha jong ana kitung pon ahi. Kakisah lum phat in kei jong imutna ding mei panga chun kakisem in ka imu tan ahi. Phat chomkhat ka imut lhuh jouvin, hui hat tah anun le thingphung ho mut dinga abah ho khat le khat akijep to gin chun kahung khangdoh tan ahi. Lungdong tah in kagel in, hitobanga hui ahat lam jong chu kahe khapon ahi. Ka umna buh jong chu alhoh mang deh deh jeng in ahi. Ahinlah phat chomkhat jouvin hiche ho jouse chu ahung thip kit tan ahi. Huipi athip jou jouvin numei mi khat melse tah a gamlah a thong leuva akagin chu kahin ja kit tan ahi. Tija pumin kagin chu kangai ngai in ahi ahile, kei umna lang jona ahung nai cheh, ahung nai cheh cheh chu kahin hedoh tan ahi. Ahinlah ka umna buh kom a ahin phah dinga chun kagin chu athip kit tan ahi. Kagin athip jou jou chun keng khonung khat in buh pang avel lele chu kahin ja kit tan ahi. Tija pumin keng khonung gin chu kangai in kakimai lele tan ahile, kakoma chem kakikoi chu kahin kimai khah tan ahi, hiche chu kalah in chah thet in katuh tan ahi. Chemkung chu det chet in katuh in, ahung hung kimaitopi jeng ding katin kakigon ka um in ahi ahile, phat chomkhat jouvin keng khonung gin chu ahung thip kit tan ahi. Keng khonung gin athip jou jouvin tija tah in ka um in ahi ahile, kiging matsan louva chepeh tah a kakol kom lai tah numei mi khat melse tah a apen gin chu kajan katijat toh kakin toh kakol in ngengsi akhong in kho imacha asuhsah kei thei tapon ahi. Chomkhat jouvin kahung phadom tan ahile, kei jong chem chu kakimat in polang in lunghang tah in kavahdoh in kaga kisen in, koi ham tin kaga hol tan ahile, koimacha kahin mu kit tapon ahi. Chuin insung langa chun kahung lut kit tan ahi. Lungdong tah le tija pumin thil umchan dan ho chu buh sungin kagel gel in ahi. Hiche lai mun dalha chedoh ding kati le la jan ahi toh lampi asuhsah kihet thei lou jeh chun, kei nop le da thu umlou a hiche lai muna khovah kanga doh ding chu alou thei lou ahi tan ahi. Hitia tija tah a ka um jing lai a chun, polanga kona melse tah a kot ahung kilho kahin ja tan ahi. Kot chu kaven ahile kilho hong dih, kilho hong dih dih jeng in, kachem chu kakhut in det chet in kakituh in ahung lut lut kimaitopi jeng katin kakigo in ahile hiche pet tah chun kot chu ahung kilho hong tan ahi. Tija tah in kot bul lang chu kaven ahile, kidang tah in koimacha ana um kit pon ahi. Ahinlah, polanga kona meibol ho chu buh sunga ahung kitol lut chu kahin mu tan ahi. Lungdong tah in thil umchan dan ho chu kagel in, tija pumpum in kading ding in ahi ahile, hiche pet tah chun phalou helou in van ahung ging in kol ahung phe tan ahile, kol phet vah noiya kona chun mi khat kot bul langa kona ahung lhailut jot chu kahin mu pel jap tan ahi. Hiche pet tah chun buh kot chu ama achamcham in ahung kikhah tan ahi. Tija tah in ka um in buh sunga ahung lhailut kamu pel jap mi chu koi ham katin buh sung chu kahin hol lele tan ahile, koimacha kamu kit pon ahi. Ahinlah kanga dih pon kahol lele in hiche pet tah chun kaga kinunghei in ahi ahile, gamsa hang bangin eihin ngih in amit ampeh puh chun eina ven. Phalou helou in kei langin ahung kikho tan ahile, kakin toh kakichat toh imacha bol man louvin eilhoh in buh banga chun eitat pohsot tan ahi. Kei jong eitan a chu kadou lel val in tol a chun kakijam in kakiseh seh tan ahile, kakoma kachem chu kahin mu tan ahi. Chem chu kakimat in kading doh loi tel in thilhanu chu alol tah chu kasat peh tan ahile, hui keu kisat bangin alol kasat neng chu imacha tilouvin ahung kijop pha kit jin ahile, thil umchan dan ho chu kaven ahile kati aja tan ahi. Chuin thilhanu chu alung hung hangin khatvei eikhen in ahi ahile kaleng in buh khom a chun kakitat in tol a chun chat thei louvin kakijam den tan ahi. Chuin thilhanu chu kakom kavel a tol tong kha louvin aleng lele in melse tah in anui in ahi. Hiche pet tah a kei dinga lampi umcha sun chu thina toh kimaito bou chu ahi tan ahi. Tija tah a ka um jing lai in phalou helou in hui hat tah hung nungin kot chu ahin mut hong tan ahile, thilhanu jong chu bangsenan aga kinei jing in, kei jong kot lang chu kaga ven ahi ahile, kot bula chimpei banga hui akivei den chu kahin mu tan ahi. Kot akihon pet pet katin kei jong kading doh loi chel in kot lang chu kadel tan ahile, thilhanu jong kei nung nung a chun ahung lhai kit tan ahi. Kei jong kathanei cha sun sun in kalhai in kot chu kakal lhah tan ahile, kidang tah in hiche thilhanu chun kot khah bul chu ahin khel thei tapon, kot ahin phah seh le hui chun asung langa ale mut lut le kit jin ahi. Kot khah bul kahin kal lhah lhah chun kei jong a itia kamu khah lou mun chu mun kidang tah khat hin kana um tan ahi. Ahinlah kakichat val jeh chun kalhai lhai jing in kakinunghei in thilhanu chun eihin del nalai ham katin kaga ven ahile, eihin del lou kahet phat chun kalel toh ahile, hiche lai lhong lai chun kamo imut den tan ahi. Phat chomkhat ka imut mil jouvin kahung khangdoh tan ahile, lupna chung nomtah khat a kan imut chu kan hedoh tan. Lungdong tah in avel atom ho chu kave lele in ahi ahile, kahet khah louna mun ahi chu ana hitan ahi. Lungdong tah a kakihei a kavet lele jing lai chun, kakoma tehse khat ahung lut in, tehsepu chun, "Natahsa chung ana um nalai ham?" tin ahin dong in ahi. Katahsa chung chu kave lele in ahile, kakisuhkhahna maho ho jouse ana damsoh kei chu kan mudoh tan, chuin lungdong tah in kadonbut in, "Katahsa chunga imacha ana um tapoi e," katin ahi. Lungdong tah in tehsepu koma chun kadong in, "I atile hiche laiya hi kaum a, chule nang koi nahi ham?" tin kadong in ahi. Tehsepu chun hitin ahin donbut in ahi. "Sakap ma nahung ham?" tin ahin dong in ahi. Chuin kei jong, "Henge, lou laiya sa ho kichep a chang le mim ho suhset jiji a chun kachang in ahile, sa kidang tah khat kamun, kakap in ahile ajam in, hiche nung kan delna lama hitia hi kagammat hi," tin kadonbut tan ahi. Chuin tehsepu chun, "Sa namu chu akang ham?" tin ahin dong in ahile, kei jong lungdong tah in kaven, "Akang mong mong hi, iti nahet ham?" tin kadonbut tan ahi. Chuin tehsepun hitin ahin sei kit in, "Tua namu sa chu sa maimai ahipoi. Aching nei um sa ahi. Hiche lai lhanga sakap ma hung ji ho, hiche sa chu amusah jiuva, chule anung ahin kijuisah jiuva, amaho koma apuilut jiuva, atha jiu ahi," tin ahin sei tan ahi. Chuin tehsepun hitin ahin sei kit in ahi. "Thingnoi mi themkhat phat chomkhat kicholdo dingin jana nana gena mun a chun buh khat akisah tauvin ahi. Hinlah nikhat hi amelma ho numei mi khat ahin man uvin, hiche lai mun a chun ahin puilut uvin, asun ajan in a-engbol uvin, akichepnauvin, nasatah in a-engbol uvin, athatdoh tauvin ahi. Aumnau buh kom vel lah chun kotong khat alai uvin, hiche lai chun avuidoh tauvin ahi. Ahinlah lhakhat lhani jouvin hiche numeinu that ho sese jong chu melsetah in athi uvin, koi tha ahi kihelouvin, nasatah in melsetah in athi uvin ahi. Ahinlah tuni chan geiyin koi tha ham ti koiman nungthu mathu ahedoh hih laiyin ahi. Hiche nia pat a chu hiche lai muna hi athi amang kibe jing ahi. Nang jong chingthei in, avela hiche sa chu namu kit na hile anungjui ding go hih hel in, tin ahin seiyin ahi. Chuin kei jong lungdong tah in kagel in tehsepu koma chun, "He pu, i atile koi nahi a hiche laiya hi nachanga naum ham?" tin kadong in ahi. Tehsepun ahin donbut in, "Natahsa adam a a-ol a ahitah ahile inlang che ding go hih in." Chuin ken kadonbut kit in, "He pu, amun alhang, alampi bon kihelou a iti inlang kajot ding ham?" tin kadonbut in ahi. Chuin aman kakhut atu in polang in ahin kaidoh in, thingphung ni masang a hin eidinsah in, hitin ahin seiyin ahi. "Phaten ngai in tupa, kasei ding hi. Namit sing in lang tu kadinsahna muna pat na hin kal nga namalang in song in. Kal nga nason sunga chu namit nahah thei le hel ding ahi. Ijemtia nahah kha ahile nahinkho a na in nakile theilou ding ahitai," tin ahin seiyin ahi. "Ahinlah kal nga jou le vang namit nahah thei ding ahitai. Kasei hi phaten gel in lang nakal sep pan tan," tin ahin seiyin ahi. Chuin kei jong, "He pu, thil khat gadoh nge," tia sei ding kati ahile tehsepu chun, kathilsei lai chu ahin behlhan, "Tupa, kinon, phat gei sang ding ahitai," tin ahin seiyin ahi. Chuin kei jong kamit kasing in kal nga chu kahin song pan tan ahi. Chuin kei jong kalunga lungdonna nei pumin kal nga chu kahin song pan tan ahi. Kal nga jou kal gup lhin nan, kal nga jou kal gup lhin nan kamit chu kahin hah tan ahile, kalou tolanga kana um chu kahin mudoh tan ahi. Chuin kei jong lungdong tah in kakihei lele in tehsepu chu kakom kavel a ana um kha dem katin, kakou lele tan ahile eikidonbut mong mong tapon ahi. Thil umchan dan ho jouse chu lungdong tah in kagel in buh lang chu kahin jon tan ahile, kidang tah in buh sunga chun jana kameithal toh kachem gamla a kadalhah jong chu ana um kit in ahi. Kei jong kathil keu ho chu kahin kichoi in lungdong tah in inlang kahin jon tan ahi. Ahinlah kathilto ho chu ka insung mi, kaloi kapai, in kalhun jouvin jong koimacha kahetsah pon ahi. Ahinlah aguhguh in kakhol jingin, Jana kagavalutna mun, bu umna mun chu hoilai hia, tehsepu chu hoi koi bep hia, phat chomkhat ka imut mil a kahung khahdoh jouva tehsepu toh kana umkhomna mun hon chu hoilai hia, i atile kamit kasina thingphung ni kikah a kavalutna a le inlang kahung lhun thei jing ham ti ho, kalungdonna ho chu sutlhapna dingin kakhol khol jing tan ahi. Ahinlah tuni chan geiyin imacha kakholdoh joupon, kalungsung lungthehna le lungdonnan alo dim jingin ahi.